Inilah 5 motor termahal di Indonesia. Kelima, Yamaha R1 dengan harga 605 juta. Keempat, Kawasaki Ninja H2 atau H2R 760 sampai 820 juta. Ketiga, Honda Goldwing 1800 1,7 sampai 1,1 miliar rupiah. Kedua, Harley Davidson CVO Limited 1,4 sampai 1,8 miliar rupiah. Dan nomor satu motor termahal di Indonesia adalah Honda RC 213 VS dengan harga 7 sampai 8 miliar rupiah.